Ya, kita ke informasi mengenai haji. 183 jemaah haji asal Sukabumi, Jawa Barat tiba di tanah air. Sejumlah jemaah haji menderita penyakit flu dan batuk. Selasa pagi, 183 jemaah haji kloter 10 asal Sukabumi, Jawa Barat tiba di Gedung Juang, Kota Sukabumi, Jawa Barat. Kedatangan para jemaah haji ini disambut haru keluarga mereka. Gangguan kesehatan dialami sejumlah jemaah selama jalani ibadah haji. Cuaca panas dan lembab membuat jemaah terserang sakit flu dan batuk. Hingga tiba di tanah air, penyakit ini tak kunjung sembuh. Ada beberapa penyakit yang menghinggapi, terutama batuk-batuk yang cukup mengganggu. Tapi katanya tidak, kalau tidak serang batuk itu bukan haji. Dan memang karena di sana itu adalah rawan untuk penyakit itu. Selama kedatangan tidak ada pemeriksaan kesehatan oleh pihak Dinas Kesehatan Sukabumi. Para jemaah pun langsung pulang menuju rumah masing-masing. Sebelumnya 183 jemaah haji kloter 10 ini berangkat sejak tanggal 5 September lalu. Tidak ada pengurangan jemaah pasca ibadah haji dalam kloter ini. Panji Aprianto melaporkan untuk NET.